Murió Salvador Allende y se abrieron otra vez las heridas apocalípticas de Nicaragua, de Brasil, de Guatemala, de Bolivia, del todo el territorio sur y central del continente. Las montañas se hundieron, los ríos se secaron. Murió Pablo Neruda y todas las palabras cambiaron de significado. El perro Olivares, tal vez el negro Jorquera, tan risueño. La clase trabajadora fue asesinada en todo el mundo y nadie salió a defenderla en Chile, y ella apenas sabía hacerlo cuando el exterminio es la voluntad del ejército imperial. Y ya se han secado los ríos, las montañas se han derrumbado, las vacas y las iguanas han abortado pájaros muertos en pleno vuelo. La lengua entera se ha quedado sin respiración, sin campesinos, el aire sin luz, porque murió con su gente Salvador Allende, intrépido como un muchacho, con las armas en la mano, como era de esperar ante tanta desgracia que se avecinaba.